Sobre Jisu Kristo ng bay, joto tak Kristo tak kubukuk te baya salai rok no, ane kane hamzak ma te chubaya paro, te padi seng tini serenglaiana sardis mothano tuyi, hangnayo seng serenglaika epis charta mothano tuyi, epis, Smyrna, Pargamos te Thyatira mothano tuyi. Ye tabok seng tini serenglaiana sardis mothano tuyi. Ke sardis funukjakmani chapter 3 o जों नायखांके kaitha mothano tui kok samani जों nugo sardis Philadelphia tegaisanke Laodicea itini sardis no sardis mothano tui no जों wansok layo sardis ni meaning engka je tongruknai one who remain je tongruknai namun je tongruknai rok nggak kaba tongruknai जों आगेबो आं साका निरक मुइतबो तंबायना मथा ओंखा ख्रिस्टनि बेसाद हायब्ले ओंगे बनि बागै सुब्राय मथानो बेलायखौनो हामजागौ मानो होनब्ला बनि बेसाद बनो मथा जे दैकायसा हांके दैकायसा दैवानसो हांके जे बनि थैबाय सुसाजाक गोबैके मोथांजाक बरकनो ख्रिस्टनि मथा एके साइजों सराय इंगै जों खरकसा हांके बनि माने बेसादनि बेदेक बुफ्रा नै फर्स्ट करिन्थियान रगो जों सामने नो chapter 12 आरो जों नो जे हानि बागै बनि बेसाद जिसु का बख्रब tak जों का बनि बेसाद हानि बागै मथानो ब हामजागौ जों चिनि हामजाकमा बरकनो कोक्टुन सुइबानि हामजागौ ताबक तो मेसेज रक मोबाइल रक मेसेज रक हलायो WhatsApp रक फाइलायो चिनि हामजाक माने बरकनो हाइब्ला बाहाय दं माइदे साखा बा अमहाय ओंके स्पेशली चिनि ताखु बुखु बोसाय बोहै रकनो जों बा हामजाक माने बरकनो जों तेबो अमखायलायो आगेराव ओंके चिठि रक हलायो ओंके अमहायनो सुब्राय जिसुबो सार्दिस मथानो ओ कक्टुन सुइहरखा तनि बागै ब हामजाक माने बागै ताबक ब हामजाक माने बागै खरायनो नांखा केबा खरायखा बोखा राग्रजाकनाय कक सानांगेबा साखा अमहाय दा बननो जों बिनि नायलिबानो वानसक लायानो सोलोंलायानो आं तेफ्रन साखा सुब्राय जिसु ओंखा मथानि बख्रब मथा ओंखा बनि बेसा हानि बागै ताव मथानि बख्रब बसि ओके मथानि पद्रे पद जोंजाल जेफानो तंथों बनो सोनामनाय बनो स्नावानि लामा बनि थानिनो सुब्राय जिसुनि थानिनो ओंखायनो बागै जों ब सार्दिस मथानो सामानो जों मथाराव सोलोंथाय हानि बागैनो उच्चा सात आंपिलावनो साका आगे रगो निरक भिडिअ खायजाक वो नुखाना उ सातटा मथा जे फुनुकजाकमनि चैप्टर 2 बाय चैप्टर 3 ओ सामानि अबनो संसानि मथा ताबक तंमानि मथारो बोसोंथाय जेंफ्रोनि मथा बाहाय ओंखा बनो जों सिउ गेसों नांगो हानि बागैनो बाइबेलाव जों अबनो नुगो के फायदि जों परिलायनो थांलायना Revelation chapter 3 फुनुकजाकमनि chapter 3 आं पयबनो अरो सार्दिनि मथानो सामनि कक एकनिसिमि 5-6 जरा पयबना सार्दिनि मथानि सुवारिनो हाय हनै सुइहरदि काइदनि आरनि फला काइसिनि बाय आथुकिरि कल्सनि तुइजाक आ बरक अककनो सावो नों क्लाइमारकनो आं सावैमानो बरक रकनो कथां होनो हायबानो नों गोथै
abo baino sisadi tabuk phano nini thani tongmano gama baiya sini rakriti tamni hunba ang nukha nung klaimani abo ani kaitoni mokolo soi ungsuk yako hake norok prungjagui kahamno norok prungjagui khnamano wansugui naidi abono rakhogui tongdi sungsok yakadi nung sisa yake ang nini thani sikok haike phainai ang bufru phaino norok sawibo manglak haipano sardini nini borok rokni bere baksari kupur ke tonkha borok kupur kanui angbai himnai tamni hunba borok himna jugo keplai ungnai rok abohai ri kupur kanrujaknai ang borokni mungno langma bijapni hui kiwi glak ani apani buskango tebini suari rokni buskango borok ani borok se hnai gosinai khunju tongkeba phola motha rokno samano khanadi sing oronuka sardis ni motha no Jisu Kristo sui hormani pilas kang sing nugu boni thani tama kaitoni phola kaisni tuijak borok kaitoni phola kaisni tuijak bo ukokno sawo neso kaitoni aroni phola kaisni bai te athukri kolsini no tuijak borok ukokno sawo sudi nei johon no haibla johon chit ukokno no johon suimani phunukjakmani ka johon bai suijakmani bo Patmos island no tongpro pilas kang phunukjakmani chapter 1 ondirok khana kha ba naika ke nirok khana wana ukokno ang sa video khlaijak tong pholani orosung motha o sardis ni motha ni no manmani ke asol jungno sana naimani ke pholani samung ngakaba phola kathani samung belai kena sardis mothao nangri tongo phola kathani samung nangmani kokno saw omo haina sardis motha no haina mothao tabokni mothao phola kathani samung nangu phola kathani samung kri hinke o motha bo rakmaya o motha tuidul jakmaya o motha kaham lamao himaya o motha phola mothangi maya o motha eri maya tabo phola kathar mane na haya age rogo borkwangma ang khemo haikena age ang kubu ke jisuno manya pro Christian hai bumung simi Christian pro phola kathar kana once go phola kathar mangsa se khlai penai ai amang simang kok sapainai ba podre podnai obuya phola kathani samung obuya phola kathani samung ka borok rokni bukhano khulogui rawani borok rokno Kristo tama khlaika bono buchi ronani phola kathani samung ka borokno pile samung boni samung ka borokno jisuno sini rawani bosi jisung thani tobo wani bosi phola kathani samung ke oro sung nugu o koktu no sung naikang ke nugu phola kathano tuyei besek nangmani koksa nge kaba phola kathano tuyei besek important ro phola kathar bai tuidul jaknani phola kathar bai naikol jaknani phola kathar bai tuidul jaknani besek nang motha o kokno jeng samane nugu kiaba o sardis motha phola kathar no businani borok boroni thani leking tong borok phola kathar no buji uimaya buji nani naya boroni thani tong hani bagino u koktun borok no sui tabo kabang mana omo hai motharo phola kathar no bujiya phola kathar ni samung no bujiya ang pilan tebron saka angbo agena omo hai kena waso
फला थार खांके आं बिनो याग्रो खांके ने बो हानाय आं पदरे पद कक सामानाय आं बेलाय जुदा अंनाय अबैया फला कथानि सामा निरो फला कथानि सामा आं गालासियान चैप्टर 5 verse 22 by 23 नायखे दुबनाय फला कथानि बथाय बमाखायबो ये फला कथा बाय तिदुल जागनाय र पिलास कां बो हाजाक वा रंनाय बिनो हाजाक मानाय बो कयिने नाय बो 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 कयिने नाय ते बिनो खारियक नाय अमायके जों नयता बथाय नो sak soyne ingmanay omahaike ke omon fola kathani sama borok u sadis motharo bono bujiya bono sisogya haini bagi no kaito sobre jisu kristo bo sak no phunukha te boni thani tomanai orosawo kaitoni bono sawo kaitoni kaisini fola tuijak saibile kaitoni aroni fola kaisini bai athukri kolsni tuijak mane kaisini fola tuijak omaike jisu phunuk phaikya mothawo fola kathar ni phan fola kathar ni chubachu fola kathar ni tuidul mung belai kana mothawo nango u motha sardis motha bono belai kana nango nge tei kosia oro aini so kaisni athukri bu tuijak haibile kaisni athukri tuijak nge athukri ingkha जों आगे bang saka chapter 2 de chapter 1 ang poka haipuna ang masaka upogno seo satta athukri ba kaisni athukri bo motha ni suari nombujagu nge u motha ni suari bono sabano sahumale kaitoni samung tangnai rokno suari neisa kaitoni samung tangnai rokno Soitan borok ni bisingtui samang khlai ma hai kaitorbu borok ni bisingtui no samang khlai boni borok hani bagai no bo borok songo jeng nugo Corinthian roko bo baksano pastor senaka baksano teacher senaka baksano podre podcast senaka temanle mothano rakro wani bagai okay hani bagai no tauk seng temani mau tahu worker mana na pastor evangelist songkhot temani bagi nang born bising tikai tu samang khai hani bagi borok no kaitor ব্যবহার khlai ye kaitor bai samang phanangjak nai borok bo pilas kang kebu ke asai ketal ungmani nang nai boni pore bo kebu ke faithful ungmani nang nai Nagese kaitor bono samungok nang mana. Na ain Bible College pori paika graduate ing paika angkana bo kaitor bono samungok nang kahaya. Tahu kabang ma chini orogo seng nugu sengsaro kabang ma chini Tripura ro sengsaro no hosnai kabang ma seng nugu. Pastor ngani ke Bible College pori banang. Bible lo obo hai kok suja getong. Naga Bible College paika angke bo matangjak de ngya bo kebui ke tong boni thani faithful yang kan like dengan teman baru pot ma kangke ulo kutsugong kangke torsa sinai rango sobi sinai ke omo haina kita bokseng nugu ang kok se sama haile kalaya mission compound ko ang aro tori pheme ba nugu aro sobi kangke te aro okhama sinai belia pastor aro sobi kangke rango ngai hayang lainnya hingga aro sogwani bagai GS ngani property amongwani AGS ngani oh selei tong ga aro wasamang kangke te aro ni thangge aro tong ruk pai kia kaito ni samang tangnai haideba kaito ni samang tangnai ke boro nang nang jak kaito boro nang aro no rohonai nang aro thangtai aro tongwani bagi ya kaisi jaga tongwani bagi
Jai hok kebi kok no masau baksa saja ya paneng nai hai paneng kebi kok no masau tabo जों बेलेगेनो अबो नांमानि कक जों गुबै सामों खालायनाय काइटनि सामों खालायनाय हि गुबै चंजाक काइटर बाय चंजाक गुबै अबो बाय काइटर बाय चंजाक अबो बो काइटर बाय चंजाक बनो जों सिनिवानि नांनाय आं बेखौनो साका हायनो बाइबल परि फैका ओंखायनो बो ओंखा हायो गुबै उ बर' काइटनि चंजाक दे बनो जों सिवानि नांनाय जों अमाहाय गोबां मोननुगु बर'नि जीवन जोंनि चंहर पास्टार रकनि तंमुं जों नुगु बाक्साबा रांगो बाक्साबा बोरैयो बाक्साबा पदरे बर'नि तंग कैरेक्टर जों नुगिया तबने महले बर' काइटर बाय चंजाकिया गे अब बेलेगेनो important गेसों जे सवारि आथुकरी तैजाक आथुकरी कल्सनि तैजाक आ बरफ अककनो साव तबो जिसु ख्रिस्ट उककनो साव जों बनो वासकता गेसों बैलासकान जों बेलायकेनो सामंतांनाय अब काइटर बाय चंजाक काइटनि रिहरजाक काइटनि रहरजाक आबनो जों वानसक नांनाय जों आगेनि हिस्ट्रिबो जों नुग लाइबुङावबो जों नुग ख्रिस्टियानिटिनि लाइबुङाव नायनो गोनां दाबो चिनि जरावबो जों वानसक थाय लाइबुङानो नायै चिनि जरा ताबुक जरानिबो जों सुबै बनो जों कम्पेयार खायनाय था आगेवो जों सिखांके तागनेवबो जों सिनाय आगेवो काइटनि काइटर बाय चंजागिया हायबो साकनो काइटनि सामं तांनाय नै सानाय बमहाय बनो सिखांके ताबो बमहाय केन बरक दं बमहाय बरक काइटर नि सामं तां काइटनि गुबै सामं तांनाया इभेन बरक फुनुगु हायबो काइटनि सामं तांनाया जों काहांकेनो सैमाना केमनो जों आमके नायथाय नायकलथाय बा नायवी नायथाय वानसगै नायथाय जों सिथाय अब काहामकेनो जों सिथाय सोबाबो गुबै काइटनि सामं तांनाय अंके बनो जों रोथारथाय बो गुबै काइटनि सामं तांनाय अंके बनो जों माने बनो जों रोथारथाय of course ओ जे गुबै काइटनि सामं तांनाय अंके बनि तंमुंनो बो साया बनि काहामनो बो फुनुगिया ख्रिस्टनि काहामनो से फुनुगनाय ख्रिस्टनो से रोथारि हनैबो फुनुगनाय तबो पल समाहाय तमाइसा आं ख्रिस्ट no rithar mahai nirbo ano rithar as I imitate Christ imitate me nei samahai ge je kubu ke kaitoni songja kia borok ke botman kaitoni kok no samasai bible ni kok sapro sobre jisu Christ ni kok no samasai nijini kok no sanai ang omohai ing pailaha testimony pu hai of course testimony is good hai pana nung temani bagi rohorja prophet rocks mai kasawo temani bagi rohorja kaitoni kok no saklai bani bagi si chonghor rock pastor rok temani bagi kaitor bono chong bono temani worker sana boni kok no saklai bani bagi si kaha enteng haya enteng bono saklai bani bagi si tak diari rogo omohai no nung kaitor bustung sinai sodom gomora no tabok lot no samahai ang dongso khlai sinai you know jepro Abraham lamao tongpro sodom gomora dongso khlai nei pheniro brok samahai tabok omohai na Jeremiah no buso Jeremiah sao jepro kaitor jol jak tongkha nirok bokha slai angke nirok no bustung phainai ma sanai bustung na kaito norok no hazak norok no tlang no musu hazak mano ma sanai jole mano ma sanai omoka kaito ni samang tangnai ni sathai oro sawo
kaisni phola tuijak tei kaisni athukuri tuijak manena tepro nang saka phol athukuri tuijak oborongka phola oborongka Khristan kebui ke asai ketal ungjak tei phola ketar bai tuiduljak जों phola ketar bai tuiduljak te tor khangke kaitor u borokno ba Kristo u borokno boni borok ba boni borokno tuidulnai yakeba warkar जों sanaw ge phadi जों thanglai ke omahai borokno जों toma khlaikai जों borokno borok no chuba thai te borok no sini thai First Thessalonian Pila Thessaloniki chapter 5 12-13 ang poriwana tak kok pai thak takuk rok norok ni bisingo samang khlainai rok no norok no chabui tuina bagai tei phurungna bagai kaitor chongma borok rok no kahamke borom khlaidi hnei जों norok no koijao borok khlaimani a samangni bagai borok no hamjagai kahamke borom khlaidi norok kwchang ke tonglaidi oro Thessaloniki mothano tamasa polsao norok ni bisingo samang khlainai rok no norok no chubawi tuina bagai tei phurungna bagai kaitoni chongma borok rok no kahamke borom khlaidi neisa okay tamani mole borok kaitoni chongjak borok ga ang pilana saka जों pila sakang sebabo kaitoni chongjak borok kaitoni chongjagya bono जों jachai khlaibani naithai pila tamani mole soitan ni borok bo chonghor pastor hnei no phainai kaitoni borok bo chonghor pastor hnei no rohojak ga sebabo kubui ingtongkha bono जों Bible ni mote je phurungnai borok bono kubui Jisuno tuyui kubui ke Bible ni mote je sanai bono kubui haideba okay oro tei busawo boro khlaimani a samangni bagai borok no hamjagui kahamke borom khlaidi norok kwchang ke tonglaidi borok samang khlaimani kaitoni bagai khlaimani bono nahorui borok no borom khlaidi hoitoba borok ni asuk rungya kok sawoni rungya phanangnai asuk talent kri phanangnai haipano borok samang khlaimani kaitor dagei rohomani samang khlaimani bono nahawi borom khlaidi actually tama borok rok je krung no gisi ang agero busaka jini tripura ro nukjago lekha krung hingkena professor ro hingkena borok no speaker ro kamo thaw okay kabang ma mo hai nugo pastor ro ke asokui khnai tongo conference rongo pastor ro ke asokui khnai tongo okay kokbaron ni lekha krung sungsane lekha krung bono ke koksaro omo haya Peter teman lekha rungba bo kai Jesu Kristo bono sagri nakha omo haina James bo haina lekha rung of course Paul ke lekha krung hai lekha krung phanang ngi mana krung ya phanang ngi mana peila sakang nang maningkha kebei tongnai bonero kai tono bagai kebei engnai kebei borok pilas kang asai ketal engja boni pare kebui borok okay phola kethano boni bising samang khlainai actually ang jepro kok sawo ani kok bai borok mo thangjagya ani bukhukni kok thai bai borok mo thangjagya phola kethar ani bising tui samang khlaima baise borok mo thangjago ni akeba je pastor ni khuk bai ne bo kok samang bai ne borok mo thangjaka u kokya u pastor ni thani boni thani phola kathar samang khlaiya tei khana naini thani phola kathar samang khlaiya ke bo mo thangjagi maiya bo busiwi maiya nge pastor ni bukhuk ni kok bo phanya phola kathar ni bising tise borok bo thangjago boni phola kathar ni phan baise hani bagai bo puyas kang kebei borok nani nagrane mo thangjak mani yagulo
u kubi borok ni bagui bo kaitoni samung tangnai kaitor bai chongjak hani bagui jeng borok no borom khlaitai ni orosok. Hebrew chapter 13. Hebrew chapter 13 verse 7. Norok no kaitoni kok sanai asung sekangni bokrok rok no muito khlaidi borok bahai ke tonglangkha bahai ke thilangkha wansugui naidi hake borok hai poito ganang ungdi ni orosao borok no sungdi agini borok rok agini kok sanai rok agini kaitoni chongjak borok rok borok no muito khlaidi borok bahai ke tonglangkha bahai ke thilangkha wansugui naidi borok kaitoni bagi thikya Christian bagi thikya gotoma kahamni bagi thikya borok no wansugui naidi inge om haine tabok ni kebui kaitoni chongjak borok ke tuileskan gotma kaham no tui bo phangrei wansoknai mothani borok rok no tui phangrei wansoknai ege Kristo dagi tui no bo khlainai geseng nugu baksa chonghor pastor hi tongnai rok nijeni kheto si torjak kuksinai nijeni rubber bagan si torjak kuksinai sida motha girjade khlai tong sunday khlai de tong ge motha pai khang kena ani rubber bagan si ma khar kra sine hine khare bode chonghorong ni sama boya motha ni borok rok tama ngi tong sebani nukhungo mai krei sebani nukhungo biara seba tama ngi tong seba masaya ngi tong seba tama amo ngi tong phola kebel ngi tong bono nai nani si sama gebo kebui kaitonis namjak subrai jisunis namjak samang tangnai ke bo bono tuina wansokne ke omahai wansokne umo thakana gani seba kristono maya tongkho bono bahai ke man ronai bono tui wansokne bono bahai ke kristoni thane tobnai bono wansokne. Verse 17, Hebrew chapter 13 verse 17. Norok ni bokrok rok ni kok khanadi borok khlaidi hunmano khlaidi borok norok no naiman tongo tamni hunke borok kaitoni thani borok samang khlaimano bus maruano tumung no norok borok ni kok khana kha hunke borok khapang kesrangke samang khlainai ungyake borok aboni kha hamya tutui khlainai hake abo norok ni mangsawo phamchuk phaiglak kebui kristoni samang tangnai gero jeng nukha omohai tabo hani hai jeng sardis motha aro kibili thanglai pisnai bono bujognani bagi sewang saitongmani ba sardis motha borok kaitoni samang tangnai nobo mane kaisni athukri abo kaitoni samang tangnai pilam saka kaitoni samang tangnai nobo borok mane jainang jagya cherya ba borom khlaiya omhai sardis motha borok kebui samang tangnai kebui kaitor ni samang tangnai ni borok ni kok no borok naya phiaba borok sak ni muchung tui sak ni chajak tui se borok tonglai mani nugu tabuk motha rogo omohai no kebui kaitoni samang tangnai bo saka actually chini oro jeng nukjago motha rogo walai laikha kok bang laikha ge ang kamang nugu pastor rok ni authority ba pastor ni power na kri chitus thang saragya waisi chu motha walai tong laikha ka laikha ke kis khar baksa pastor pia hai thai kri kebui pastor ge kebui pastor ni kok khana thai kebui pastor ke tuma sanai kebui kaitoni samang tangnai ke tuma sanai niro hake tong ye niro kethalai di ano ang thüiphano niro kethalai manke bonus ang naibo obo haisi bo khlaipinai hike motha rokbo boni kok nanai mananai phiaba u sadis motha wonke kok nalia borokni wansuk tui borokni tong tui borokni muchuk tui borok khlailai mani
aro nukjago. Hani bagui kaito subrai Jisu borokno sakha, borokno ukok sahorkha. Omono hi je borok kaitoni phola te kaitoni phola kaisini tuijak te athukri kaisini tuijak ukokno sahoro. Ang hani hai kipil thangpaisinai chapter 3 phunukjakoni verse 2 abo baino sijadi tabukmano ni thani tongmano kema baya sini rak rodi tamni hinba ang nukha nung khlaimani abo ani kaitoni mokolo soi ungsuk yakho orosau teibu verse 1 hai poripikan kaitoni aroni phola kaisni bai athukri kaisni tuijak aboro okokno sawo nung khlaimarokno ang sawi mano borok rok nono kathang hono haipano nung kathrise ang sai mano nirok ni kaitor agibo saka ang kaito bebakno siu ego orosawo ang sai mano borok rok nirok kathang ke nogo haipano nirok kathrise ani mokolale mane borok saka angke bai kahama ke borok nogo haipano bisingo kathrise tomanle kaito ni chongjak borok no yachagya mane nabo kathine haideba khnamaya kaito borok no songo boni bisingtui kaito saklai smai kasane jorangke diari smai katane jorangke chonghor pastor samang tangnai boni bisingtui mothano phurungu ang nini samang no siu nirni bumungle tongo kathang haipano nirok kathisi bebak no kaito siu mothani bebak borok roknobu members roknobu kaito siu ani bagai nirok bumungle nirok kathang haipano nirok kathui omo haike basang o koknoti o chapter 3 verse 1 ni tolanno ti omo haike basang wan somana borok ro nirok kathang pano mokolo buini thani nirok okay kok borok wanti se poripine english ko haine so you who have named that you are alive but you are dead nung khlaima rokno ang sawi mano borok rok nono kathang no mane borok rok nono kathang no haipano nung kathrise omo haike bo homi mano borok tabok baksa christian nei ang mathang zakha nei bokho bai kwa saw haible katrangei kaka koko kongtui ako roke sawo testimony rowi sawo haipano borok kubu ke mathang jagya borok kathoi bokho bai samena bukha bai krei samung bai krei james o samahai samung krei poito kathoi bokho bai simi poito nei sai tongo haipano samung duk jagya bon kathoi Jeremiah ni jorawo Israel rok kaitoni borok haibile borok kaitoni borok noi bai sijak bini do farok bai boroni bumung tongo borok kaitoni borok piaba borok kathoi ani bagai kaitoni borok no sawo nirok no Jeremiah 30 Ezekiel 36 o sawo nirok ni thani ang bkhak katal ronai naga nirok kathang nai nirok apro borok bkhas slai Jeremiah chapter 7 parising thangnai bujiwani bagai sang mapor laisnai Jeremiah chapter 7 verse 8 ni chimi pori thangonang naidi norok oro mungsa sukya bandinai kogrok no poito khlai tongo norok khoglayo borok bthalayo chela boroi waijalayo tatal khe smai tanglayo bal mutai ni thani rathari barok layo tei norok siniya nugya mutai rokno khulum layo pia ani mungbai
ringjago nok buskango phaibasa layui hai hunui salai tiro जों kahamno norok omo hai hamya mang khlai thangke ang norok no muthang wana hunui da wanso o ani mung bai grengjak nok ba tamo sikogrok ni bothop da sinai pia ba ang naijomui no tongo hunui subra yung saklaika norok borok kaitoni busa hanle salayo haibano borok sikok khoglayo bitala tonglayo tatal sakir layo angke bal matai no puji layo barok layo haino or haini so okay haini tabok sawo norok hai hamia mang khlai thangke ang norok no muthang ngana hneida wanso nesa je borok boini mokolo kaito no surinai kaito no bujinai hai haibano borok kaito ni mokolo angke borok judase ga hai na tabok bahaina kwang ma borok subrai ne yakti sawoi churi khawo churi lai resalai akolai masalai potre pot ngai tong haibano borok boini mokolo kaito ni borok haireba borok Kristen haibano borok kubu Kristen je ukok saw ke o verse so tabok jisu samahai you who have a name that you are alive but you are dead nirok jisuni ba kaito ni bumung nirok ni tane tongpano nirok kaito ni borok ni sinijak pano nirok kaito ni borok ya nirok ketui borok Kristen tabok nijugo Kristen nibu sinijago haipano borok ketui borok kubu ke kaito ni borok ya borok jukna hani borok ya borok Kristen kubu kaito ni mokolo Kristen ngiyako je borok sakno Kristen hani gosio haipano mutangjak yangke borok ketui borok ni thani phola kathar krei borok pileskan mutangjak nangranai borok tumanai phola kathar kaitoni kaisni phola no manai borok mutangjak nangranai Kristoni kaisni phola no manai nangranai mane mutangjak nangranai baksa borok ke tabok tekesa ke bujimano second ang pilasakan borok saka Kristen bisingke ketui Kristen ya kaitoni mokolo uvers no haike chung wansogui mana chapter 1 I mean chapter 3 verse 1 funukjak mani getabo tekesa angke haike bo wansogui mana borok kubu ke mutangjak phana borok ni samung mungsa krei mane sengsani tongmung chamung no torjagri no kaito no tui asik torjak maya borok kaito ni bagi mungsa samung tangmaya borok ketui hai tabo ketang kono thujak efficient wo sama hai thujak nirok ta thus di basa si thujak tamo thujak mungsa samung khalai maya haibla gandaro chobane nanglai tong gandaro sikok de phai tong thujak mungsa sia nini mane khok lang pon nang sia thujak nang no seng ti ta tu ing pon nang sia thujak ga hai Kristen kubu kaito no manka haibana thujak ge tamani bagi borok thujak mole sengsane manai khuni no torjak ku pani bagi kaito ni sebono torjak ku mani bagi ge boni sakni tongmung sakni ubagi phalai wansok mani bagi bilasita tongnani sengsani borok rokno nahori borok bai miliwi tongmani abongka borok no mane ketui hai khlayo borok no thuroi tonglai spiritually dry thujak spiritually thujak bo molbrum ni langma manfano bo obahai borok bo kaidin bagai mungsa khlai meya tabok Lord
Lord bo yokha Sodom Gomorrah dongso khalajak pro haibana mungsa khalailang maya boni samri rong saklang maya boni busa khorok nei bobai yoklang kha asuk bohaibo tlang malia mungsa manikuni tlang malia obokhai yate kemasaro ang boripuyana yang thangka hani bagai tabuk sawo neng khlaimar no ang sawi mano borok rok nono kethang hono haipano neng kethai abo baino sisadi abo verse 2 okay abo baino now verse 2 okay abo baino sisawi tongdi English okay be watchful sisawi tongdi je tongmano nargi tongdi sisawi tongdi tabuk pano nini thani tongmano kema bai asini rakrodi nini thani tongmani mane nini poito tongmano rakrodi kemai asani rakrodi niso okay boni pore tamaisa tamni hunba ang nukha nung khlaimani abo ani kaitoni mokolo soi ungsugyakho abo ang nukha nung khlaimani abo soi ungsugyakho gebaste hake norok phurungjagui khnamano wansugui naidi abono rakhogui tongdi sungsog yakadi nung sisa yake ang nini thani siko khaike phainai ang bufro phaino norok saibo manglak geseng जों aro haini sawo nono ang kebui ke soi ke nugyako hani bagi sisawi tongdi nung perfect ngani naidi nung kristono surunggui nung haru kaha ngruk ngani naidi haini sawo ge जों kaha ngani bagi phola kathani phannan ge phola kathani phan bahai ke mannai जों phola kathani phan manan bagai जों motha bai kerengui tongonin angnai of course and jepro motha bai kerengu जों tabogroni bible sawo John chapter 15 no abide in me and I in you ang bai nangi tongde ang nang bai nangnai hakese nang bathai thai manai ingri जों slai manai John chapter 15 verse 3 to 5 जों lo je जों besak bai mane kristoni mothan ka kristoni besak ang pilawana saka जों individually boni mothani besakni tongnai parts dabo yaksei bokong khungju omahai yaksei samung yaksei besakni bagai samung khlaiwani bagai besako kepajak nangnai kepajak yake bo bokrok dage pan bo khlaimaliya omahai okay जों phola katharbai जों tuidul jagoni nangnai phola katharbai जों phola katharbai sapung jagoni nangnai kena जों kaidini kok khana mano ke ang nono ortomai sakma biang taka hake norok verse 2 tamni hunba ang nukha nung khlaimani abo ani kaitoni mokolo soi ungsugyako nung khlaimani abo kaitoni mokolo soi ungsugyako mane perfect ngyako nini samungno ang kahamke nugyako Christian rok kaham ungani bagai जों khlaina nangmani tongo omo haino जों khlaina nango mai जों nuk tongo जों ma khlainai जों bomai ma khlainai जों sabröbröng kaitoni gyan mawani nangnai kaitoni kok thaino surungnani nangnai
जों कायदोनि कक थाइबायसे जों तमानाय जों काहा इंरि मानाय कायदोनि कक थाइबासे फान हानि बागै Colossians chapter 1 verse 28 सावो जों कायदोनि कक थाइबाय जों वाइसु तमा warning रजाना नांनाय जों वाइसु हामजाक माने कक न खाना नांनाय हायब्ले ताबु सराय tornani ke bunga bupa waishu khorayu waishu hamjago haibon waishu khorai heble je propon hamjagai mang tongke haya pon kus khorai liya haya sam tangbu get cerai obviously nostong ni thangnai nga omo haine bible waishu jungno khorayu omo hai tongkangke omo hai nya omo hai chaya ngai nei jungno samani hain bagi jung bible pore nangai bible ni kok Bible bai no जों थांजागो Bible ni kok bai no जों काहा करंके बा काइटर नाइतै काइटर जाजाक्तै जों तंगै मानाय तब 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17 no समाहाय और काइटर नि Bible ni kok थाइन कबेबा काइटर कबल जागै सुजाक मानिस बनो काहा नि फोरोंथानि सुगु चाया हनै फोरोंथानि सुगु बे बाक काहाम खलायथानि सुगु इनके बरक no kaham klai soknai niso kaidoni samang klai roni bagai borokno kaham snam nai ni aro samane sungno niro pori ni mana ulo 2 Timothy chapter 3 verse 15 nisimi 17 jora ke जों omahai khlai nangnai getti kesangke जों polani chubaise जों तमांनाय जों kaham kaidon naitei tongmaru ngo phola bai tidul jangnan nangnai hain bagi Ephesians chapter 4 verse 14 ni 16 pore ke जों nugu aro nugu जों phola जों nangmani no Christian dok nangmani no जों no supply khlayo जों no ro ngo bone bisingtei जों torui logi mana जों kaidon naitei जों khlai mana get जों tei kaisa bai ke जों kaham ngei mana kaidoni mokolo kosto tekto ni bisingtei kosto marere जों kaidoni kok khnarere kosto marere kaidoni gana ngrere kaidoni surirere ngena जों kosto hain bagi waisho kaidor jini jibono jini langmawo kosto tektoro tuma mane awoni bisingtei no जों sono जों kaidoni ganawo tongrere ngo niro poini mana 1 Peter chapter 5 verse 10 rogo tongo te James chapter 1 verse 1 is me 4 jora arogo जों naineke nogo getse te kaisa जों Kristo bono जों ruthanani nangnai geno जों bo naitei ba bo naitei जों bono ruthakangke nangka haible tabuk bupa busano ano srungbingke busa bupa je khaiti khlaikangke nangka togo koba donai mangsase klaika laitangka samang tangnai ke laitangka bupan loge tongkangke srungka hebla get maisungka ba buma maisungka buman loge tongkangke maisungmani rungka omahai ke waisusu kaidor जोंनो तमानाय khorai ma bisingtei जों kahang ang pilang saka Hebrew chapter 12 tongo 6 ni 8 jora pori ni kenero manai bupa busana khoraya omahai bupa soba tongba je hajaknai busana khorayo ge kaito जोंनो hamjago hani bagai जोंनो khorayo जों waisusu haya tongkangke hani bagai जों khorai jakno bo nango ge kaito जोंनो सुई boni kok khaibai जोंनो सुई जोंनो gothar khlaioi haine hai जोंनो सुई kuchungke tongo haine bagai जों bono boni kok thaino जों सोलोंमानि नांगौ बा परिवानि नांगौ साब्रबरुंनो जों परिवानि नांगौ के जों का काइटोनि बाइबल साव इंग्लिश साव इंस्ट्रूमेंट माने काइटर जोंनो व्यवहार खालायो सामंगो फनांगो ताबुरंदि जों रोजाफ्रो
rasa thogoni bagi khata ma hai haibele khambai sing rasa mairang maisawni bagi sing mairang no suwi kahake mairang snawo mai sungani bagi tuk snawo omo hai tabuk tuk ka mai sungani bagi yes sing omo hai na kaito sing kaito ni manari sing kaito ni manari ke kaito sing no samango phanango yes sing kuseng ngrerek sing kaham ngrerek sing omo ngrerek kaito sing no samango phanangnai ge mairang kuseng kaje sing mai khuri mai chanai haibele ge of course mairang rok boni bonu kuseng maya sing ke sing bo sing kuseng maya sing kuseng khlaijaknani nangnai ge sing kuseng khlainani kufur khlaijaknani ba omo khlaijagoni hinke sing kaito dage tui tongoni nangnai bo phola bai sing tuidul jakoni nangnai ang obo liste pro saka sing pileskan bo bai waisu sing khoraijakna nangnai boni loge tongoni nangnai bo bai ganda ke tongoni nangnai mo thawo krungui tongoni nangnai ge sing boni kopno poriwani nangnai ge sing tuma sing kosto tekto bising tui thangani nangnai omo hai ge sing phola bai tuidul jaknai ke phadi sing hai thanglai pisnai verse 3 ang pore pigrano hake norok phurungjagui khnamano wansugui naidi abono rakhogui tongdi sumsok yakardi nung sisa yake ang nini thani sikok haike phainai ang ap bufuru phaino norok sawi manglak sisawi tongyake ang bufuru phaino nirok sawi manglak ang sikok haike phainai जों ताबुग्रंनि जिसु ख्रिस्ट फाइप्रो नों थुजा bo phaiye bai bo phai tongpro nung thuja ke bahai ngau tabu rondi wai shu oma hai tongo ang oma hai nogo nijebu bugi kha koba buma bufa melao thangkha sini jora rong ke mela rong na ke roko ke oino jora wong ke sing sraipro rogota bazar bu nugya on bu nugya ge mela bazar din rohong ke to chung mungsa buma bufane thani expect sikhaya pia mela rohong kele baba ba ama ba kaka obo hai pai toi phidi ge chung waishu klangja ge hai pana kabang ko klangja ge hasalo ke borok waishu leri thango hor kuthuk leri thango sokhoi bani nake borok sokhoi pro baksa to sisa jak naising tongo ge baksa naising sokmaya mukri thangpayo ge ba cher thaya kabana thui borok phai pro sisa sinai ge borok phai ma jorawo mukri thangja ge boi nai bai akong bai ho dodom nglai ye chiri khok lai ye akong oi thung bri pro sin tomo jama sisa ka jara apro mane belai kana sakno tomo bkhai onle boi kabang kuk nakuk khana bode nakuk khana especially besa kabang mane taku buku kabang ro ke mohai jan jana bai kana ani le biang bu obo hai ro bui de kabang kuk kutui de masa kuk khana obo hai feelings ke omo hai na jisu christo hai pro nung to mor ke soge no kubu mathangja ke hai bana omo hai engnai nirok baksa buji bai kana bo mohai ke jeng mukri thangja ke thik obo hai nengnai ke je borok mukri thangjak sisawi tongya omo hai christian tongnai rok borok belai keno tongnai lasi sengsa nai lasi sengsa nai mane tam mukri thangjak mane tam nung bo phainani no wan sugya nini musuk tui tongnai nini besak ni musuk tui tongnai kai to dage tui tongya ge bo phai prong ke lasi sungsa nai yati kaisa je bo phainani no wan sugya borongka just dumung simi christian kubu christian ya borongke do jisu christo phai pro rikri sing na boni thui bai khobjakya ge borok morke si soknai
जों आंनि बागै बेलायखौनो जों ready whose ketong thai aro hani bagino whose ketong bopro bo phaino siko kheke phaino aprono sijaknai kebui sebabu kebui asbabu engke seba naisingi tong bobu sijaknai or kainai sing omo khlaimano khagi mano kaisa angke bumung simi Kristen borongke moki khlaijaknai tei kaisa angke Kristen phano kebu kebui ke asai ketal engphano mutangjak phano mukri thangjak verse 4 tonglai pisna haipano sardini nini borok rokni bere baksari kupur ke tonkha borok kupur kanai angbai himnai tamni hunba borok himna chuko je oroke je borok kupur kanjak borok angbai himna chuko जों kupur kanjak mane tamo जों Kristo जोंनो ri romani bono जों kanjak bahike ang bono poito khlaimabai ani phan baiya ani samung baiya tabo ani samung bai ani kanmung bai ani besano kholoi simaliya ani sumsokno kholoi simaliya ani bagino Kristo apa kaido roka ri ombai kholodi ge o ri kupur bai kholodi omasbabu obo Jisu Kristo tabuk Jisu Kristo no poito khlaika mane no Jisu Kristo ni thribai जों kholojaka जों sak kholomaliya jini sumsokno जों kholomaliya ge borokno Jisu Kristo no poito khlainai Jisu Kristo bai nangja Jisu Kristo no poito khlainai ro ge borok bai Jisu Kristo thansa soba Jisu Kristo bai thansa ke tongai man bono poito khlainai borok cause bono poito khlai kena thansa angka haya bono poito khlai mani bobo nung bobai tmanai bobai nung himai tong mana bobai tung ganda ba nung tongai mana abun chini ich bororung ich nung bobai tongai mano tongai phanangai mano je borok जों boni chukjak tmani male जों nobo boni ribai जों kholoka piaba kabang no borok gubui kebo bai kholojak ya haibano ang boni ribai kholoka nei sadis mothao sanai tong ang piling saka bono borongka just bumung Kristen borok kaitoni mokolo kethui ya borok tma borok kethui haini bagino borok Jisu Kristo ni cross nobu tuimaya Jisu Kristo seireba nero ano ruktarnanke ani cross no baldi ani loge ani sagri innake ani cross no baldi te ano ruktardi borok balmaya getei kaisa thui tongnai rok sagni musung tui tongnai rok bobu balmaya Matthew chapter 10 pari thanglai nai Matthew 10 verse 37 by 38 Matthew 10 verse 37 by 38 ano hamjak mani slai bumo bufa ano hamjak kuknai borok bo ani borok ungna chugya pia ano hamjak mani slai busa butui no hamjak kuknai borok bo ani borok ungna chugya sakni krus tuyi ani loge phaiya ke a borok ani borok ungna chugya sakni krus tuyi ke Jisu Kristo no ma hamjak kuknai mane buma bufa no hai khibi derosinai haide haye nung kai Kristo no hamjak kukang ke buma bufa no se hamjak kuknai of course buma baksa sawo tak kaijak ya sekang ke
Kristoni bagai belai keno saktarja kaija kangke pogi thang besa bestoi mama bai behei besa mama bai mane जों Kristoni bagai behei gotma kahamni bagai ba Kristoni bagai behei besano जों ceria ke tongsnai ukokya temangke जों hi Jesu anu thriding ka ba ang thrisnai o ane besa betui rok ni bagai na ang kokpir maya ang zora maya obo haye जों tangi tongmaningka gotma kaham pirani bagai se ge bono torja kone nona ge ne besa betui mono si torja kuka oina borok sungsani bebang no torja kuka ke nang kaituni borok na chukya nese ge je keplai ngai rok pada hai ni kibul thang lai prisnai verse 5 verse 5 oro sawo keplai ngai rok abo hai ri kupur kandro jaknai ang borok ni mengno langma bijabo bijab hui kibiklak ani apani buskango te bini swari rok ni buskango borok ani borok se hunai gosinai ordo masa keplai ngai rok je borok keplai ngai rok seba keplai ngman je phola bai tidul jaknai je kebu ke mutangjak phola bai tidul jaknai borok beba ni keplai ngai manau beba ni keplai ngai mana mane neng koba tak kaitone samang tangnai ba sungsane samang tangnai ang sungsane sungsar samang klai ka ang rang aje kugi mana obai temptation sopai haipana neng phola bai tidul jakangke kaitoni samang se kotorku bonus ang khaisinai hani bagane kabang ma borok chakri ya kawi join kai mana kaitoni samang khaisinai hne ye keplai mana nesa je kebu ke mathangja gyangke keplai maya kobot doni pastor ni pangka chonghor ni pangka ba mothani secretary pangka ba treasurer pangka ge kokba rang nukha joto borong no rang hamjak haibana loop samlok maliya naipai obotama phola kathar bi tujul jagya hani bagino bo pai maya keplai maya je Christian kebui nge phola kathar bai bi tujul jakangke aboro keplai mana Bible sawo Roman chapter 8 verse 12 ni 15 jora pori nekene rok nuknai ang porilia somoi kri ni bagai nerok ulo pori nedi kebu asai ketal injak borok ba kebu Christian borok aro haini sawo borok ni besak no mecennai ba besak ni mucung manok keplai ngai besak ni mucung mani keplai ngai niso je bon simia sengsar no keplai ngai sengsar bai phemlok jak mani satok jak mani keplai ngai 1 John chapter 5 verse 14 no sawo for whoever is born of God overcome the world je kaito ni bising tei achai nai borok bo sengsano mechen nai sengsano keplai nai niso ge soitan no mechen nai soitan ni phemlok mano bo keplai nai 1 John chapter 2 verse 14 no sawo aini sawo bo hamya no bo mechen nai kaham bai GT9 ni samari sungno kete getseng kosto tek to nobu jung mechen man phola bai tidul jakangke kosto tek to probu jung keplai ngai tongai mana tomani bagi kosto soya tomani bagi kabang ma borok kaitoni samang no tangnani kosia kabang kok sung nugu je lekha tabukni jorawo chini borok chini harogo jung nugu chakri mauni lama krui engkese kaitoni samang tangsinai ni kabang kok sung nugu lekha kangke kabang kok numanai haipana koisana chakri kotor khaijak ya kawi ini kaitoni samang tangsinai okai family sung nugu
피아와 그 브이 오케 어마이케는 ซึ่ง 어이노 로고 ซึ่ง 누구 어이노 하로고 브이니 하로고 ซึ่ง 누구 어마이 가방마 안 아니 너무 누카제 오르가나이제이션 바양 사람 클라이탐 아론 가방마 doktor ongkai payo pilot ongkai payo engineer ongkai payo omai ke kaidone samang tang sinai hine जों बाइबल नुगो रोमान चैप्टर 8 verse 35 निसिम 37 जोंनो सोबा काइदने हामजाक माबाय सकाक माननाय थैबो सकाक माया थैबो कागिया सयदानबो सकाक माया ओ जों साने मंसाफोरनो जोंनो सकाक माया के जों बनसिउ हानि बागै जों कष्ट टेक्ट बैबाय सातक जागो आप्रबो जों जों कराखने बाजाय दङ सातक जाकपन आं पिरनाय आं खालायनाय गजे गप्लाय नाय रकनो हामारि रनाय ने और जों सामानि नगो तमाइसा verse 5 गप्लाय नाय रक आबो हाय रि कुफुर काम रजाकनाय आं बरकनि मंनो लांमा बिजाब रामा बिजाबनि हुइ खिबिग्ला आं आफानि बुसखांगो ते बिनि सुवारि रकनि बुसखांगो borok ani borok se hnei gosinai borok hamari manai borok langmani besapni bumang hui ki bizagya neisa जों बाइबेल नुगो निरक मालाखाय chapter 3 verse 16 pore ken rok nuknai aro langmani besap te muitoni besap okay kobroi tamaisa remembrance nis no book of remembrance मालाखायो किसा परेसनाय किसा जरा नाखा हायफानो बुजिनानै बागै मालाखाय chapter 3 verse 16 आं परेबो आफ्रो के सुब्रायुंनो किरिनाय बर रक खरकसा ते खरकसा बाय सालायखा सुब्रायुं बरक सालायमानो कायजमै खानाखा ते बिनि बुसखांगो सुब्रायुं नो किरिनाय ते बिनि मुंनो दै वानसुक नायरकनो मैतुनि बिजाबो के सुइजाखा मैतुनि बुजाबो के सुइजाखा के अरनि बिसिं तै संसिउ आनि किसि सामा मा सासिनाय जों आचाय केनो जों लांमनि बुजाबो जतने बुमंनो सुइजा हायफोनो जे बरो थैया सकां जिसुनो पयतो खलाया बा मोथां जागिया के आरनि लांमनि बिजाबनि हुइखि बिजाकनाय मै पियाबा जे कबै के पयतो खलायनाय बरंके बनि बुमं आरो तंग्रकनाय जों अबनो ताबक सावो जे खुंजु तंकेबा उककनो खानादि फला सामनि उककनो खानादि जे बरक खोनानाय ओ बरक हामसा जाकनाय हामारि माननाय बेतावो सादिस मथानो साखा बरक फला बायदि दु जागने नांनाय अरनि आं पिलाने साखा सादिस मथानो कक्तुन सुइमानि बा सामनि अर आसल जे साना नायमाने के मथा फला बायदि दु जागने नांनाय मथा फला बायदि दु जागियाके ओ मथा मंसा सुगिया गथै हाय एंनाय बरक गथांफाना गथै हाय एंनाय बे फला बायदि दु जागने नांनाय ये बाक्सा तेगेसा गथां हाय दंगो बरक गथै तो खृष्टान हाय दंगो हायपन बरक खृष्टान गया बाक्सा के खृष्टान दंगो हायपन थुजा ओंखा बाक्सा खृष्टान दंगो खृष्टान नो सिसा जा खृष्टान ओंखे गायथाम खृष्टान दंगो बाक्सा बुमंसिमि खृष्टान गबै खृष्टान गया बाक्सा के खृष्टान फाना थुजा तेगेसा ओंखे खृष्टान ते सिसा जा गेताबो जों वान सगैनाय मानो आं बमाहाय खृष्टान बुमंसिमि खृष्टान नियाखबा थुजा खृष्टान दे नियाखबा सिसा जा खृष्टान दे जे सिसा जा खृष्टान बो ख्रिस्ट फाइप्रो बेलाय